mae seiclo a lot mwy o sport team na be ni'n feddwl, ynddi? Ydy. Ti eisiau gwirio sut, be di'r gwahaniaeth rhwng y beicwyr gwahanol? Mae gen ti'r gwas bach ac yr captain o ti'n sôn am y blaen. Ie, yeah, so mae pob tîm yn ffurfio i saith o reidwyr nhw fel enghraifft yn y Tour de France o amgylch. Falle un neu dau o reidwyr sydd gyda wir siâns o ennill y ras yn Paris, y dosbarthiad cyffredinol, neu falle byddwn nhw'n creu y tîm o amgylch gwibiwr sydd gallu ennill cymalau o fewn y ras. So mae'n rei hogiau just yn y ffrant, yn gweithio'n galed. Ie, yeah, mynd nôl i'r car, nôl boteli, mynd yn y dihangiad neu yn ei gwaith y tren bach i roi'r y gwibiwr yn y man perffaith i'r llinell terfyn. A wedyn, bang, mae o'n off o'r go. Ie, yeah, so wneud gyd o'r gwaith yn ystod y dydd, ond maen nhw'n cael lot o clod ar diwedd y dydd, a fel arfer, maen nhw'n cael cytundeb bach neis, achos mae angen y reidwyr yma i wneud y gwaith. Ie, yeah, mae'n siŵr bod yr anodd. Mae'n cymryd person special i fod yn gwas bach, swn i'n gwybod, achos dwi'n bod swn i'n methu gadw yn ego i gadw i'r un arall ennill o'r ras a fi'n neud y gwaith i gyd, so. Ie, yeah, mae'n rhaid iddo chi fod yn hollol anhunanol, a yeah. Fel arfer, maen nhw wedi ffeindio allan yn ystod i gyrfa nhw bod nhw ddim jyst cweit gyda'r y talent falle neu i ennill y rasys, so maen nhw'n hapus i fod yn rhan o tîm sydd yn ennill a i wneud y gwaith.